Hartlich willkamen. Ik bün Lisa un hüüt warrt wi tohopen en Meditatschoon för mehr Sünnschien in us Leven un mehr Sünnenergie maken, de us heel strahlen laten deit. Warum graad en Sünnschien-Meditatschoon, fraagst du di? De Sünn is puret Leven. De Sünn is pure Energie. Un de Sünn is jümmers för us dor. De Sünn is us Leven. Ohne de Sünn wöör keen Plant wassen, keen Deert leven un ok wi wöörn nich dor ween. De Sünn is pure Energie. Wenn wi de Sünnstrahlen op us Huut föhlt, markt wi, wat för en bannig Energie un Kraft de Sünn hett. Un us düsse besünnere Energie un Kraft Dag för Dag wedder schenken deit. Un de Sünn is jedeen Dag wedder för us dor. De Sünn geiht jedeen Dag wedder op. Vuller Energie is se för us dor un schenkt us de Freid an Leven. Namiddags, an den wi in Goorn mit us Leevsten sitten köönt, an den wi wiet spazeren gaht un de warme Luft deep inatmen köönt. Weer een von dien Dag duuster un slecht, oder du hest kort keen Hoop, dat dat beter warrt, de Sünn geiht jedeen Dag wedder op un schenkt di en ne'en Dag vull mit Energie, en ne'en Dag, de hell is, en ne'en Dag, den du vull un ganz nutten kannst. De Sünn gifft di jedeen Morgen wedder de Chance optostahn un en ne'en, sünnigeren Dag to starten. Bevör wi nu de Sünnenergie in us opnehmen doot, kaamt wi to Roh. Maak di dat kommodig in Sitten oder Liggen. Maak de Ogen dicht un laat en lüttjet Smustern op dien Gesicht opdükern. Düsset lüttjet Smustern laat di noch heel mehr strahlen. Konzentreer di op dien Atem. Atme in un tell dorbi: een, twee, dree, veer, fief. Un atme deep, langsam un vull ut. Veer, fief, veer, dree, twee, een. In. Een, twee, dree, veer, fief. Un ut. Fief, veer, dree, twee, een. In. Un ut. All de Gedanken in dien Kopp sünd Wulken. Wulken kummt un gaht. Wulken sünd. Kummt en Gedanke un möcht, dat du em opmerksam büst, nehm den Gedanken leevtallig un laat em, ohne em to bewerten, eenfach wiedertrecken. So as de ene lüttje Wulk am strahlend blauen Himmel. Stell di vör dien inneren Oog vör, dat du buten stahn deist. An den Oort, de di am leevsten is. Dat is wohlig warm. De Sünn smustert di in dien Gesicht. Du breedst de Arm ut. Du sluutst de Ogen. Du reckst dat Gesicht de Sünn entgegen. Wo föhlt sik dat an? Wo markst du de Sünn? Welke Stee von dien Lief warrt wohlig warm? Markst du, wo de Sünnstrahlen mit ehren Kraft dien Stirn warm maakt? Dien Nees? dien Backen, dien Kinn. Markst du, wie de Schullern warm warrt? Dien Oberarm, dien Ünnerarm un dien Hänn. Wat is dat för en Geföhl? Wo föhlt sik düsse Wärm an? So as ene warme Deken? Oder so, as du vör en Füer sitten deist? Oder so, as du von dien Leevsten umarmt warrst? Laat di von de Sünn heel umarmen. Wenn du dat warme Geföhl op dien Huut föhlen deist, nimm düsset Geföhl in di op. Laat dien helen Lief warm weern. Du markst, wo düsse Energie un de Kraft von de Sünn dör dien Adern löppt. Du markst dat Kribbeln von de Energie. De Sünnenergie fangt an, dör dien helen Lief to lopen. Bi jedeen Inatmen atmest du Wärme von de Sünn deep in. Un bi jedeen Utatmen negative Gedanken, allens, wat in di düster un koolt is, allens, wat di ok twiefeln laten deit, deep ut. Wat verbinnst du mit de Sünn? Wat hest du bi Sünnschien beleevt? Wo weerst du heel glücklich, tofreden un dankbor? An'n Strand? In'n Goorn? In de Bargen? Geneet, wo sik dat anföhlen deit, dat du di düsse besünnere Moment erinnern deist, de di de Sünn schenkt hett. Danke, Sünn. Danke, Sünn, dat du jedeen Dag wedder för mi dor büst. Danke, Sünn, dat du mi jedeen Dag wedder so veel Kraft un Energie geven deist. Danke, Sünn, dat du mi besünnere Momang in mien Leven schenken deist. Danke, Sünn, dat du mi warmt umarmen deist. Danke, Sünn, dat du mi dien Energie schenken deist. Nehm noch eenmal all de Sünnenergie, de Warm un de Kraft in di op. Oh, beweeg langsam dien Fööt, de Hänn un den helen Lief. Laat dat lüttje Smustern nu breet strahlen un gah vull Sünnschien in dien Dag hüüt. Danke, Sünn, dat di dat geven deit.